Pamiarsa, ring kahanan nénten jantennyané pandemi COVID-19 pacang matilar, pamargin program pendidikan taun ajaran 2020, 2021 ring tingkat SMA, SMK, SLB pacang tetep kamargiang nganutin jadwal ring bulan Juni sané jagi rauh. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Provinsi Bali Ketut Ngurah Boy Jayawibawa maosang, pamargin inucap nganutin kawijakan sané kamedalang Kementerian Pendidikan miwah Kebudayaan Republik Indonesia. Dané ngwewehin tahun ajaran baru tingkat SMA, SMK, SLB ring warsané mangkin tetep kamargiang nganutin kalender pendidikan. Bulan Juni, penerimaan peserta didik baru miwah Juli ngawitin proses kegiatan belajar mengajar, KBM. Sangkaning wabah COVID-19, mekanisme pelaksanaan pacang berbasis protokol kesehatan miwah protokol pendidikan luiré melajah antuk jarak jauh berbasis daring utawi dalam jaringan. Indik pembelajaran tatap muka, Boy kantun ngantosang rekomendasi saking gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Provinsi Bali. Gugus tugas sané luwih uning kahanan ring lapangan. Disdikpora pinaka instansi teknis sayaga ngamargiang samian arahan saking gugus tugas. Pamargin KBM setata ngutamayang keselamatan samian instrumen pendidikan. Mapaiketan ring pikobet sané kaarepin sajeroning ngamargiang pembelajaran daring mangda prasida kaledangang kakirangannyané. Putu Wira, Denpos nguningayang.